Aujourd'hui, je veux que tu laisses le Seigneur te parler, t'interpeller personnellement. Il t'adresse cette parole. Laisse-la pénétrer dans ton cœur. Qui suis-je pour toi? Celui qui exauce tes prières, qui accomplit l'impossible pour toi, la solution à tes problèmes? Suis-je celui qui répond à tes besoins, qui sèche tes larmes? Je veux être tout cela, mais tellement plus pour toi. Tellement plus parce que je t'aime. Quand tu t'es réveillé ce matin, je t'ai observé et j'ai espéré en silence que tu m'adresserais au moins une parole, même une toute petite. Par exemple, en me demandant mon opinion ou en me remerciant pour quelque chose de beau que j'aurais fait hier pour toi. Mais j'ai remarqué que tu étais trop occupée à la recherche de tes vêtements, ceux que tu mettrais pour cette nouvelle journée qui commençait. J'ai encore continué à attendre pendant que tu courais dans toute la maison pour t'habiller et te préparer. Je sais que tu aurais pu avoir un peu de temps pour moi, de t'arrêter quelques minutes et me faire un petit coucou, mais tu étais trop occupée. C'est pourquoi j'ai allumé les cieux pour toi. Je les ai remplis de merveilleuses couleurs et de chants d'oiseaux. J'avais espoir qu'avec cela, tu aurais pu avoir une petite pensée pour moi. Mais tu ne t'en es même pas rendu compte de ce merveilleux ciel qui s'ouvrait devant toi. Ton attitude me rend tellement triste parfois que j'ai mêlé mes larmes à la pluie qui tombait ce matin pour toi. Chaque jour, je te dis que je t'aime. Par le ciel bleu et le calme des verts pâturages, je te le murmure dans les feuilles des arbres et je te l'écris dans la couleur des fleurs. Je te crie que je t'aime dans les torrents des montagnes. Je donne à tous les oiseaux du ciel des chants d'amour pour toi. Je t'habille de la lueur et la chaleur du soleil et j'aromatise l'air d'un parfum de la nature. Mon amour pour toi est plus profond que l'océan et bien plus grand que tout ce que tu peux imaginer. Aujourd'hui, tu as l'air tellement triste, tellement seul. Cela me brise le cœur. Je te comprends, car mes enfants m'ont aussi laissé tomber et m'ont blessé bien souvent, moi aussi. Si seulement tu pouvais partager avec moi ta solitude, tes angoisses et tout ce que tu as sur le cœur, je suis certain que je pourrais te soulager. Si seulement tu pouvais m'écouter quand je te dis que je t'aime. Je t'ai observé pendant toute la journée. Je t'ai même accompagné dans tout ce que tu as fait. Et je t'ai attendu patiemment pour que tu tournes ne fût-ce qu'un instant le regard vers moi. Mais avec tout ce que tu avais à faire, je suppose que tu as été trop occupé pour m'adresser une petite parole. En fin de journée, j'ai vu une immense fatigue sur ton visage et j'ai pensé te rafraîchir avec une petite brise légère pour que tu puisses être restauré. C'était un don que je te faisais, mais tu t'es énervé et tu m'as insulté. Plus tard dans la journée, tu as allumé la télévision et moi, j'ai attendu patiemment pendant tout ce temps. Tu as soupé, mais tu étais tellement préoccupé par tes affaires personnelles que tu as de nouveau oublié de m'adresser la parole. Aucun regard, aucune pensée, aucune parole pour tout ce que je te donne jour après jour. Mais j'ai remarqué que tu étais très fatigué et j'ai de suite compris ton désir d'un moment de tranquillité. Pour cela, j'ai fait tomber le soleil, j'ai étendu dans le ciel une magnifique couverture d'étoiles avec une lune étincelante en son centre. C'était un spectacle magnifique que j'ai créé spécialement pour toi. Mais tu ne l'as même pas remarqué. Voici est arrivée l'heure du coucher. Après avoir souhaité une bonne nuit à toute ta famille, tu t'es allongé et tu t'es endormi de suite sans la moindre pensée à mon égard. Cela me brise le cœur, mon enfant. Si tu savais comme cela me brise le cœur de te voir si indifférent envers moi. J'ai accompagné tes rêves avec une douce musique et de douces pensées. Et mes anges ont veillé sur toi tout le long de la nuit.
avec l'espérance que tu puisses te rendre compte que je suis toujours, toujours à tes côtés. J'ai plus de patience que tu peux l'imaginer et j'aimerais tant t'enseigner à en avoir plus toi aussi envers les autres et les aimer comme moi je t'aime. Je t'aime tant, à un point que tu ne peux imaginer, tellement que je t'attends, jour après jour, je t'attends, j'attends que tu me parles, que tu t'intéresses à moi et que tu apprennes à me connaître au travers ma parole. J'aimerais tant que tu te rendes enfin compte de tout ce qui vient de ma main et que tu ne peux rien faire sans moi. Que tu te rendes compte de tous les dons que je t'ai donnés et que tout cela est le fruit de mon amour pour toi. Je désire tellement que tu puisses me parler. Demande-moi, parle-moi, crie vers moi, regarde-moi. Je suis à côté de toi, je prends soin de toi chaque jour. Sache que chaque matin, je te donne de nouveau le souffle de la vie. Chaque matin, je te donne la force de te lever et d'accomplir tout ton travail. Chaque jour, je te donne une nouvelle occasion de voir ta femme, ton mari, tes enfants, ta famille, tes amis. Tout cela vient de moi, tu sais. Et souviens-toi aussi, chaque jour, qu'un jour, tout cela va prendre fin. Eh bien, voici un nouveau jour se lève, tu t'es réveillé à nouveau, et encore une fois, j'attends patiemment que tu me salues, que tu m'adresses un petit regard, en espérant, avec tout l'amour que j'ai pour toi, qu'enfin, aujourd'hui, sera le jour où tu me dédieras un peu de ton amour et un peu de ton temps. Je t'attends, viens à moi, avec tout mon amour, ton Père céleste qui t'aime, Dieu. Amen.